Nabi Daud pernah geupeubuet saboh kesalahan. Bukan dosa, kesalahan. Nabi Daud geuprang sidroe raja. Watèe geuprang raja nyan, maté raja. Geucok lah peurumoh raja, Siti Rukiah. Geumeukawen ngon Nabi Daud. Sehingga geutegur lé Allah, "Daud, na lôn ya Allah, peue gata hana malèe, Daud? Lheueh tapoh sidroe ureueng agam, tacok peurumoh ureueng agam, sampai lé gata, peue hana malèe?" Padahai Nabi Daud geupah, na peugah peurumoh Nabi Daud 59 droe, geupah 60. Na peugah 99 droe, geupah 100, nyan lé beberapa ulama. Nyoe meunyo salah mungkin na geupah. Padahai geumeukawen, tapi bisa cit nyan geutegur lé Allah. Sehingga malèe Nabi Daud ngon Allah, malèe Nabi Daud ngon malaikat, geusujud bak tanoh Nabi Daud, geuklik u beuraya, geumong sôk-sôk Nabi Daud. Dumna treb Nabi Daud geusujud bak tanoh, hana geudoh-geudoh. Treb jih teungku, 48 uroe, sibuleuen 14 uroe, hana geudoh-geudoh. Geumoe Nabi Daud, ilée mata nyan ubak tanoh, syukur tanoh, timoh lalu mandum lé, watèe buleuen ka cukup lé. Watèe sujud buka pun, buka Nabi Daud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Maha suci bagi Allah. A'la, lagi maha tinggi bagi Allah. Wa bihamdih, dan dengan kepujian bagi Allah. Nyan keuh dasar subhana rabbiyal a'la wa bihamdih lam sembahyang. Nyoe lôn peugah hari pun nanti watèe lah. Amuhan pok peugah cerita Nabi. Beugah. Riwang bak asai bunoe. Ho bak asai bunoe? Dasar bungong meununggu uroe nyoe yaitu bak ie mata Siti Hawa. Makanya kamoe agam nunggu meuhôi-hôi droe ureueng inong bungong. Watèe meujak u rumoh, kiban ni, lôn na lôn kalon-kalon bungong di rumoh droeneuh, peue jeuet lôn siram? Geukheun lé umi, "Oma, na payah tasiram, dek na ayah ikot rumoh geukheun iya." Payah rumoh mai. Ma tuan mai. Singoh lôn lom punya. "Umi, lôn jak rumoh droeneuh, apa na? Na jameuk di rumoh droeneuh, peue jeuet lôn ba keu lôn?" Hana meucah na peue deh, na beurakèt ayah. Dua boh rakèt, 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 dua boh rakèt, dua boh. Nyan rakèt dua boh, na bola. Nyan haba ureueng tamah rugoe. Riwang lé, lagèe that lom jawaban. Tinggai kilék keu laén nyoe, "Mak, Umi, lôn jak bak droe lam aneuk droe pun Nabi." Nyan ureueng phon. Jeuet teungku, ulam droe aneuk teungku jak buet, jeuet cok nyang phon. Hana lôn nyang lamé, dum na 25 mayam. Hana lôn 5 mayam. Kan lagèe yue dua. Ha! Dia yu. Habib Rizieq, gobnyan geucok nanti, na aneuk tu. Watèe kawén, gobnyan nyan mak. Aneuk tu, 200 ribèe lagèe gobnyan. Nyan aneuk Habib. Soe Habib? Cucu Nabi. Tapi 200 ribèe. Itu aneuk ulama kon wak, aneuk Habib kon 20 mayam. 20 mayam nyan. Kalau lagèe dua tengah bulan raya. Nyang keu mayam tu buku, mana ni? Man guna hotel, di inang ini, ada hotel, kita hotel. Wakaf. Wakaf dah, ha? Oh, enak. Wakaf. Ayo.